Yimi uMichael Gumpo. Hatshi lapha eMasholomushe yisigaba lapho engihlezi khona duze kwesikolo seMasholomushe. Ye, ngiyajabula lami ukungena ehlelweni lukaNcube. Ye, hayi besilimile sibili emasimini, izulu lifikile sibili lana kuhle sibili. Eh, hayi silimile emasimini sibili, noma nje impahla bezicakile kodwa hayi sizamile nje ukulima emasimini sibili. Hayi bekuphume kuhle sibili, songani nje kulezi nsuku izulu sengani alisekho, sengani alisekho sibili. Hhayi kodwa sikhangelele ukuthi liyabuya, asikatsheli ukuthi hhayi lezilimo zethu hayi zisesezinhle sibili, noma njengane emini ziyaswabaswaba kodwa hhayi akukabi sesimeni esibi. Siyabonga kakhulu le uNkulunkulu ukusinisela izulu, lezifuyo zethu seziqinile sibili, siyalima kuhle ngazo sibili kuhle. Hhayi akulahlupho sibili, siyalima sibili kuhle. Hhayi silethemba ukuthi uNkulunkulu uyasikhumbula balimi, singadeli, asihlakuleni okuhlakulayo, sihlakuleni sibili, simelele izulu ukuthi liyabuya. Ngiyabonga.